Lexbar n lxir. Yiwet n nnuba s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Win ara ihuzzen ddunit. Ad iwweḍ wass n Sidi Ṛebbi, ass ameqsuḥ n zzɛaf d urrif ireqqen. Ad yerr lqaɛa d lxali, ad yessenger deg-s imednuben. Alaxaṭer itran igenni, ula d wid ilemmɛen nezzeh ur ttaken ara tafat-nsen. Ad iṭṭulem yiṭij deg ucraq-is, aggur ur ittak ara lemɛa-ines. Ad ɛaqbeɣ ddunit ɣef tiḥila-ines, i d-iqqar Sidi Ṛebbi. Ad ɛaqbeɣ imcumen ɣef lbaṭel-nsen, ad fakeɣ zzux deg imzuxxiyen. Daymi ad ssergigiɣ igenni, ad tengugu lqaɛa deg umkan-is. Ad rewlen medden ɣer lɣiran d icerfan, ɣer ixenduqen n lqaɛa, akken ad beɛden ɣef wurrif n Ṛebbi. Mselxir ay atmaten d yessetma Leqbayel. Awal n yiḍ-agi d lxir, mačči d ccer. Lameɛna Ṛebbi ixebber-aɣ deg wawal-is ɣef lxuf ilan i wid yugin ad smeḥsisen i umennuɣ-is. Win ara ihuzzen ddunit d Ṛebbi, yerna ur yettɛeṭṭil ara deg ukemmel n lweɛd-is. Nessen ayagi alaxaṭer ixebber-aɣ deg wawal-is amek ara ilin wussan ineggura. Leḥwayeǧ ɣef i aɣ-ixebber ttilin ass-agi. Kulci ad iḍru deg lweqt-is, imiren at ddunit ad walin Lmasiḥ yettas-d ɣef usigna s tazmert tameqqrant d lɛaḍima. Ṛebbi ixdem-aɣ lemzeyya tameqqrant ad nidir di zzman-agi. Imken ad nili gar wid ara iẓren Lmasiḥ s wallen-nneɣ mi ara d-yas. Amek ara t-tmagrem mi ara d-yuɣal? S lxuf neɣ s lefṛaḥ? Mi ara d-yas Lmasiḥ, ad iɛfes at umenɣi d ixeddɛen, ad iɛfes imeqqranen n ddiyana n ẓẓur, lakk d wid yugin ad qeblen leslak-is. Ass-nni iɛdawen-is ad uɣalen d tarkabt i yiḍarren-is, dɣa ad iḥkem s lḥeqq. Ad tili lmaḥiba gar medden, ad yawi lɛafya d lefṛaḥ ɣer lqaɛa yettnazaɛen. Lmasiḥ yessefhem-aɣ-d: ddula-inu mačči n ddunit-agi. Lemmer tella ddula-inu n ddunit-agi, tili nnuɣen fell-i iqeddacen-iw. Llan aṭas ilemẓiyen yettḥessisen iḍ-agi i nekkren ddin n tmurt-nsen. Qqaren llan d imasiḥiyen, alaxaṭer lejdud-nsen tebɛen Sidna Ɛisa, ḥesben yelzem-asen ad xtiren abrid n lejdud-nsen. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yebɣa ad awen-yessefhem ddula-ines mačči n ddunit-agi, mačči d lecɣel n politik. Ass n lḥekm n Ṛebbi, mkul yiwen ad ibedd weḥd-s zdat Ṛebbi. Ass-nni, win iḍelmen, ad t-id-yaweḍ ḍḍelm-is. Lameɛna, lḥemdullah, Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit ad ibeṭṭel ddnub-nni s lmut i yemmut. Netta ilan d aḥeqqi, immut deg umkan n wid iḍelmen, deg umkan n wid yuklalen lɛaqub n Ṛebbi, kunwi d nekkini diɣen. Win iqeblen lefdi n Sidna Ɛisa i d-yusan ad issenger lecɣel n Cciṭan deg-neɣ, ittuɣal d lxelq ajdid. Deg taswiɛt-nni, mi yettkel ɣef Sidna Ɛisa, yumen immut deg umkan-is netta, ad ilal seg yusawen. Ad as-tettunefk sɣur Ṛebbi ul ajdid, ul iṣfan. Ala d win ilan d amasiḥi akkagni ara iẓren ddula Ṛebbi, mačči d win iqqaren kan ila d amasiḥi. Yenna-d Sidna Ɛisa: mačči d kunwi i xtaren, lameɛna d nekkini i kun-ixtaren. Ass-nni, mi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa, mačči d wid inekkren ddin n tmurt-nsen s lɣucc ara ikecmen ɣer ddula Ṛebbi, lameɛna d wid ijerrben talalit-agi tajdiṭ. Iwakken ara tfehmem ddeɛwa-agi merra, iwakken ara tettwafem gar wid iheggan ass-nni mi ara d-yuɣal Lmasiḥ, ad yawi wid-is ɣer ddula yettuheggan fell-as deg igenwen, yelzem-awen ad tfehmem Lmasiḥ mačči d lxelq am nukni. Anwa ihi Lmasiḥ-agi? Acu i ɣ-iqqaren lektub iqedsen fell-as? Ɛni ila d aqerru n kra n terbaɛt politik n ddunit? Ala, ur nettaf ara awal-agi deg lektub. D nnbi i yella, akken qqaren medden? D tidet ayen qqaren fell-as, aṭas qqaren d argaz ixeddmen lxir d aḥeqqi. Lektub sfehmen-aɣ-d illa akter n nnbi. Lmasiḥ ittusemma d awal Ṛebbi i d-iṣubben seg igenni, ad aɣ-isellek seg yir ddunit-agi, d tazmert n Cciṭan, aɛdaw Ṛebbi. Acu ɣef llan aṭas i tteklen fell-as deg ddunit, ḥesben-t d ameslak d lemɛalem-nsen? Alaxaṭer ssnen yesɛa tazmert nnig lenbiya. Lenbiya sɛeddan lweqt-nsen deg ddunit. Lameɛna ass-agi llan deg uẓekka. Mmuten, alaxaṭer llan d lxuluq idenben am nukni. Sidna Ɛisa Lmasiḥ illa mebla ddnub. Ulamma yesɛedda abrid n lmut am lenbiya, ittumḍel deg uẓekka, ass-agi yedder ɣer uyeffus n Ṛebbi, iɣleb lmut. Imasiḥiyen tteklen fell-as alaxaṭer qeblen immut ɣef ddnub-nsen. Umnen s lmut i yemmut yiwet tikkelt, ibeṭṭel ddnub-nsen zdat Ṛebbi. Ihegga fell-asen amkan deg ddula Ṛebbi, anida ur ikeččem ara ayen yumsen, la win ixedmen lekrah d lekdeb. Ass-agi Lmasiḥ yedder, ad icafeɛ deg wid yetteklen fell-as. Lmasiḥ yebɣa ad yili d amsallek d lemɛalem-nwen, ay atmaten d yessetma, mačči iwakken ara iheggi fell-awen tarbaɛt n politik deg ddunit-agi, lameɛna iwakken ara iheggi ulawen-nwen ad tkecmem ɣer ddula Ṛebbi. Ayen merra ixeddem Lmasiḥ yettwakteb deg Inǧil. Lameɛna Inǧil d tektabt tameqqrant i wid ur nesɛi ara lweqt i waṭas n leqraya. Ɣef wayagi, nhegga setta tektabin ittusemman Win ara ihuzzen ddunit, i awen-isfehmen cwiya bcwiya s taqbaylit ayen ixdem fell-awen Lmasiḥ, ayen ixdem i wat ddunit merra. Llan kra deg-wen iqeblen tektabin-nni ayagi, wiyaḍ mazal. Tura deg ufus-nwen ad aɣ-tketbem, ad tent-tessutrem, setta yid-sen. Iḍ-agi ad nmeyyez ayen i aɣ-tessefhem tektabt tamezwarut n Win ara ihuzzen ddunit. Sidna Ɛisa. D awal Ṛebbi yella. Sidna Ɛisa. Lmelk n Sidi Ṛebbi iban-d deg igenni, iwwi-d awal lɛali. Sidna Ɛisa. Ɛisa Lmasiḥ ittusemma d awal Ṛebbi. Di lebda, illa wawal. Awal-nni d Lmasiḥ. Illa ɣer Ṛebbi. Awal-nni Lmasiḥ i d Ṛebbi. Awal-nni yuɣal d lǧetta yezdeɣ gar-aneɣ, at ddunit ẓran lɛaḍima-s. 700 iseggasen uqbel i d-iḍher Lmasiḥ deg ddunit, lenbiya kacfen ɣef tisin-is. Yenna-d yiwen deg-sen: "Ṛebbi a wen-yefk lɛalama. Attaya yiwet tɛadret, ad terfed s tadist, ad tesɛu aqcic, ad as-semmin Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-neɣ. Ad ters lḥekma ɣef tayet-is, ad ittusemmi diɣen amḍebber n lɛaǧeb, Ṛebbi yeqwan, Baba n dayem, Lmir n lɛafya." Sidna Ɛisa, awal Ṛebbi d-iṣuben seg igenni, ur d-ilul ara am akken nlul nukni. Ilul-d s Ṛṛuḥ Lqudus, ur yesɛi ara baba-s deg ddunit. Ataya yettwakteb Ṛebbi iceggeɛ lmelk Ǧibril ɣer yiwet lɛatqa isem-is Meryama. Taqcict-nni d Yusef i tt-yuɣen, yiwen ilemẓi deg uxxam n Dawed, lameɛna mazal ur teddi tislit. Ikcem ɣur-s lmelk, yenna-yas: "Laslama a lala, Ṛebbi ixdem-am lemzeyya tameqqrant, illa yid-m." Meryama ur tefhim ara lmeɛna n yimeslayen-agi n lmelk, tugad nezzeh. Lameɛna lmelk yenna-yas: "Ur ttagad ara a Meryama, alaxaṭer tufiḍ lemzeyya ɣer Ṛebbi. Aql-akem-id ad terfdeḍ s tadist, ad d-tesɛuḍ aqcic, ad as-tsemmiḍ Ɛisa. Ad yili d ameqqran zdat medden, ad ittusemmi d mmi-s n Ṛebbi ttɛala." Meryama tessuter-as i lmelk: "Amek ara yeḍru wayagi imi ur ssineɣ ula d yiwen urgaz?" Lmelk iǧaweb, yenna-yas: "Ad yers fell-am Ṛṛuḥ Lqudus, tazmert n Ṛebbi ttɛala, ad kem-iɣumm s tili-ines. Daymi aqcic-agi ara ilalen seg-m ad ittusemmi d mmi-s n Ṛebbi, imi ur yesɛi ara baba-s deg ddunit. Ṛebbi izmer i kulci." Meryama tǧaweb, tenna-yas s wanuz: "Aql-iyi d taqeddact n Ṛebbi i lliɣ, ad iḍru yid-i akken i yi-d-tenniḍ." Dɣa yeǧǧa-tt lmelk. Mi ttukemmlen lweqat, Ṛebbi iceggeɛ-d mmi-s i d-ilulen si tmeṭṭut, i d-ilulen seddaw ccariɛa, iwakken ara ifdu imednuben, ad ten-yerr d arraw-is. Alaxaṭer wid irkul iqeblen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ittak-asen tazmert ad uɣalen d arraw n Ṛebbi. Igad-agi ur lulen ara talalit n ddunit, lakin lulen seg Ṛebbi. Ferḥet, ferḥet a medden di kul ass-a, imi d-ilul umsellek Sidna Ɛisa. Fell-as i xebbren lḥanun lanbiya, ɣur-s i tella tasarut lɛaḍima. A lmumnin, win ɣ tt-id-yelli di lxir imeɛnen, d Lmasiḥ d amsellek i d-ilulen, win yumnen yis ad yidir i dayem. At Lezzayer akk umnen Sidna Ɛisa Lmasiḥ ilul-d s tazmert n Ṛebbi. Lameɛna drus i yumnen illa d Mmi-s n Ṛebbi, qqaren ayagi d lɛib. Ɛni Ṛebbi izewwej, yesɛa tameṭṭut i d-yurwen yiwen uqcic? D tidet, win yumnen ayagi d lɛib fell-as. Imken ad twehmem mi ara ken-iniɣ ula d imasiḥiyen ur uminen ara ayagi. D isem-agi n Mmi-s n Ṛebbi i iḥermen i waṭas n Leqbayel ad qeblen Lmasiḥ d ameslak-nsen. Ayagi d lebɣi n Cciṭan. Ɣef wayagi, ilaq ad tfehmem lmeɛna n yisem-agi n Mmi-s n Ṛebbi s lmital. Teqqarem tikwal, argaz-agi d mmi-s n wuccen, yeɛni yesɛa tiḥila, iḥrec. Ur tuminem ara argaz-nni ilul-d seg tuccent, yak? D lmital kan. Akken i Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi, ila d lmital n Baba-s ilan deg igenwen. Ittwakteb ula yiwen ur yeẓri Ṛebbi. Mmi-s awaḥid, win ilan deg irebbi n Baba-s, win ilan d lmital-is, d netta i aɣ-t-isfehmen. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d ayagi, aytmaten d yessetma, alaxaṭer ur yebɣi ara ad ineggr ula d yiwen, lameɛna yebɣa ula d kunwi ad tawḍem ɣer tuba. Ad d-yas wass n Ssid am umaker, lweqt mi ur t-ittraǧu ḥedd. Ass-nni igenwen ad xfun s lḥess ameqqran, lqaɛa d lecɣal yellan deg-s ad rɣen. Ihi, mi yessefk ad fsint leḥwayeǧ akk, acu i ken-ilaqen, aytmaten d yessetma, ma mačči d leslak n Sidna Ɛisa, iwakken ara tkecmem yid-s ɣer igenni ajdid d lqaɛa tajdiṭ, anida ara yezdeɣ lḥeqq? Yenna-d Sidna Ɛisa, win ittḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, yesɛa tudert n dayem, ur yettbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna yekka-d seg lmut ɣer tudert. Tugadem ass n lḥisab ɛni? Acuɣef ara tugadem ma tumnem imeslayen-nni i d-yenna Sidna Ɛisa? Nesɛa yiwet tektabt s ttwirat, isem-is s tefransist Le film de votre vie. Ddmet tura stylo, ad tsersem lɛelwan-nneɣ f lkaɣeḍ. Azekka ṣṣbeḥ, ketbet, ssutret tektabt-agi, Le film de votre vie. Ad awen-nceggeɛ diɣen tektabt tamezwarut n win ara ihuzzen ddunit. Ataya lɛelwan-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset azekka tameddit ɣef lweqt-agi, i lebda ufessel ajdid i wid iḥemmlen Sidna Ɛisa. Afessel-agi nsemma-yas Bdu, ddu. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba Lexbar n Lxir ɣef lweqt-agi. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Rebbi, ar ddurt i d-iteddun, ncallah. Beslama.